Kedamtang 2014 aningkan pen anghovi kejang akeso pen se kachelangji aphan Bapuram Teron pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron along kachiningri. Kedukdet lapen chongdat chot arat atum ke okpran metik si ning arong pen kedo unchot. Bonta sodet ahut ke pirthe along kedodun pen isi kesung nai angdeng asonsi cheman. Lasonsi Diphu ward number 10 keparlo Rongmalong arong amekar Baburam Teron kedamtang 2014 aningkan angho avi kejang mate vi kebu akeso kacholonglok pen ajok penang an kesung chechak nanglo. Kedamtang apor ahut DMCH along keso sitame chelangponlo. Bonta thang angthek keklangkledet ajok Guwahati along antame se chelangdamlo. Se kachelang apor ahut hem along kedo-an ason mate longle phelang pen chenglok hem kechopangreng api kedo-an sitame chepadoi-etlo. Bonta keso abangke nonpu arni anta keme angthek avedetlo. Kedamtang apor mate okpran mesen apor ahut tame sai chongdat chot pensi kereng. Bonsita non keso kesung apor ahut anke sai ta chongdatdun thekthedetsi kecho kejunji lapen methang asomar aphan lo kepacharliji aphan anta kamatha kesung asonsi dolo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kaike kerapver abang lapen rat aphan kanghon kangjinso kedo abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akengri along labangso akeso se kachelangji aphan nangrapvek tha pusi kesodet abangphu Teron pen chiningripon. Ram Teron. Nangli komantu aningkan pen keso ke? Keso abangke aphrang damtang keso abangke 2004 son pen he. Seme asap abangke dawai chopo hospital son chelang pamida titilo. Seme non abangke chukang damtang December pen non an abangke hospital chelang tame medetlo. Ne nangli kopi akeso veklo? Keso abangke neke inghovi kejang lok jale he. Masi ke kecheng ko ke inghovi kejang pen bap kechelongbom jalo. Masi bap dawai hai ta penang an pangrumlo. Ilong long ni lo puchat kalilo pu dak nelitum Diphu pen chenglok Dokmoka dak lambat ha West Karbi Anglong anta pangrum damlo he. Tame sa dawai cho pen ta angthek avedet jalo. Laso pensi angko doctor anan chelangthulo, dak Diphu Medical College ta nanglanglo, doctor TB bon pu lahai ta nangcheklo, cancer bon pu lahai ta nangcheklo, masi klangpedetlo, ma avi abang bonbedetlo seta, lapen masi angko Guwahati nangtoithulo, Guwahati GMC alongsi chelanglo, hadak chelangbom, chelangbom pen ultrasound thakthaksi an nangkelang ta, dak nangkelang jutkok an hadak ta. Masi ke atum ta bimar na thekthedetlo. Laso lo neli chiningriji abang neli ning hanglo athe neli tame aphrang pen ta party along ta kedodun ning hang-o lapen jui ta juidun-o. Masi ke si hala netum Mahamaya EM aphrang hala Lunsing Teron hala sar ta semi neliphan nangrap laso ta neli Guwahati chelangbom ta 500 nangpidunlo. Semi hadak pen tam angthek avedet pen ajoine masi ke puthot chevangthujuilo, ke hem chevangji pen abangke kechelang khorcha avedet masi non abangke ingtonkoklo. Lasi non abangke laso sar aphan ta puthot chiningri ingtung, la keba la Mahamaya EM aphan ta chiningri ingtung lapen songthaksi Karbi Anglong kethe keding la CEM sar aphan semi athe CEM sar aphan tame alangli along neli dam un-edetlo he keso ajoine masi dam pute adung an pape dam pute kin nanglang time nim la semi keso pen ajoine ma dam un-edetlo. Lapen kerap kepidunji aphan mobile number 6001037432 along kahumri vekji aphan ta chiningri padoponthu. News report, Karbi Anglong Live.